American Baptist Missionary tawabangba kübok, Nagaland nung Khristan yimsü aruba aser ibaji ajanga, Assamese nungeri Dikahai Mungda ajaba mulung kimong nung mezüng arogo amenokba ya Tsüngrem sentong ka pa mapang nung atalokba liasü. ABMU Assam nung amenok, saka par sentong shitakba ya China anulen tipleni aitsüba liasü. ABMU kübok Reverend Miles Bronson ajanga nokti Naga nungertem den 1839 küm tetenzüklen missionary mapa inyakba nung tajangzük kangabo meliasü, aser Bronson-i yutsür aoba sülen küm 30 shi Naga nunger rongnung missionary mapa terenlok kecha mali liasü. Dr. E. W. Clark aser pa kinungtsü Mary Mead na March 30, 1869 nung Sibsagar tonga aru. Idakji pa Mission Press indang superintendent ka ama aser Assam Sibsagar Mission nung missionary ka ama yariteptsü aru. Pa Assam nung mission mapa inyakba mapang kanga dang jangrabanga liasüba Assamese evangelist Kotola den metetba aküm, aser Ao Naga nungertem sakloka aküm shirnok shishilembatsü atema Assami alua liasü. Assamese nungeri tekolak aleper, tazü nisung ta ajaba Naga nungertem, Clark-i kodang mezüng ajuru, Tsüngremer tenyaba ola wang aser linük ajunga dang sayuang ta shiba ola agi pa den jembi. Anungji pa nük Naga tenem nung ranglok. Tsüngrem sentongbo tenzüker liasü, kechiaser mulung kimong nungi sobong 22 Sibsagari par jabaso bushia aludang, Kotola o Clark na den metetba aküm aser Kotola o tebutsü Lucy den alitsü tenzük. Kotola aser Clark nati tekolak bushirtem dang sayutsüngitsü tejangraba nung aliba mapang, Sibsagar nung Khristan yimsü sayuba aser kaket riju inyak yimaki sobong 80 liasü. Iba sülen kechi terenlok aka, iba ya sobong 20 shilem tulu agiba ajanga lir. Pai Kotola aser Clark dang Aoshi yimsü yimbong aser sobaliba sayu, aser sobong 20 English aser Assamese oshi kar angazük. Iba den lai osang tajungtem tongmelang agi pai angazüka liasü. American Mission Naga tenemi atutsü asoshi sobong 20 ajanga terenemba agia liasü. Iba asoshi Clark aser Mary Mead nati sobong 20 nem ta agüja Kotola dang Ao oshi aser sobaliba sayutsü asoshi tesayur ka ama ayu. Sobong 20 Kotola aser Clark mulung kimongi anir atu agi, Naga nunger dangi Christian yimsü benra aruba dang masü, saka Ao Naga literature asoshi lenmanga pai leppoka ao. Clark-i sobong 20 ajanga mulung kimong nungertem par kidangi aki sobo sülemtsü semer jao, aser süngo jemteba tetsü tebu ken tendaktsü. Clark-i item ken sü nung ojang melenshia Ao hymn yanglu aser iba ya tanü tashi asenok Ao ken kaket nung angutsü. Sobong 20 Ao Naga literature tsütsü mapa tenzüka yutsüba tamaitsü British Administrator Sir George Campbell indang 1874 nung publish asüba kaket nung Dekahaimong vocabulary indang zülua angutsü. Sobong 20 anir mulung kimong nungertemi Kotola aser Clark dang yimdaki arua, parnok dang osang tajung sayutsü, aser parnok chirtem dang shisatsü lenmang sayutsü ajungshia liasü. Saka Naga tenemji British administration kübok meliasü asünung, Clark-i iba mapang mulung kimongi atutsü arendaka liasü. Clark-i meimlai alidang, Kotolai parnok den atutsü mulungtet. October 1871 nung Kotola, sobong 20 aser yimdak lir kar den mulung kimong yimtsüngi atu, aser Naga tenemi osang tajung bener arur mezüngbuba aküm. Aji saka yimtsüng tonga atuba mapang, yimtsü yimbu kari Kotola ya British nunger itangiter ka ama temulung melemi bilem, aser pa ya Asangki tila ka nung yur tanüker yutsü. Iba ki nung alidang Kotulai osang tajung ken aten aser imdak lirtem pa meketa atenshia anga liasü. Asemnübuba nung pa ya sorkar meyong itangiter ka masü saka tembar tajung aser osang tajung abener ka ta angateta pa tushia amshi. Kotulai kentena yimjung aser temeim indang sayutsüngiba agi imdak lir mulungjang nung kongshi. Hopta ka lir külen pa sipsakari meyipba alutsü renemba mapang, tetsür aser tanurtem ajep aser pa nem aküm agüja putu mendeni nisung lir par ki tonga pa minoktsütsü yok. Iba sülen pa mulung kimungi Ishiben tulia luli ta senzüa liasü. April 6, 1872 nung, Kotulai pa kinungtsü Lucy anir, Tsüngrem mapa inyaktsü asoshi mulung kimung nung atua li. Tena ajanga imdak lir mulungjang yimsü tasenba anasai ani aru, aser mulung kimung putu menden ajanga yimsü tasenba agizüktsü pangjem. Kotula den mulung kimung nunger tuku, November 8, 1872 nung sipsakar atong, aser November 10 nü parnok Clark-i Tiko ayong nung baptitsü. Iba ya Kotulai tenyaba mapa nung takok ngua inyakba mezüng süngjang lir. Baptirtem parnok tuku ya Sibsagar Baptist Arogo nung züngsem aküm. Reverend S. W. Rivenburg-i yamai zülua lir, parnok alidak meyipa tuba sülen mulung kimung kosasanger putu menden nungi temelaba agir, parnok imdak tekülemki tilaka yanglu. Yimsü tasen indang metsü mokoa ao tenzük aser putu menden ajanga, Clark den anogo ka shiteter, pa imdaki jaok. Temesüng nisung ka taküm kümzüka yutsü atema timtem jenti lir asünung, putu mendeni Clark meinera atutsü asoshi, nokin keter roker yoka liasü. December 16, 1872 nung, parnok Sibsagar nungi mulung kimung bushia, rongsentsü lenmang, koba Ao Ahomtsüngda shishilemba lenmang mulung kimung ajanga, Aor yimtem asem den sendaktepa liasü, iba lenmang ajanga atu. Arem shiruru aser tekolak bushir agi sünga aliba lenmang nung jajadang, parnok Amguri nung Colonel Buckingham's bungalow nung konüng, aser Tsürang ayongküm nung konüng yipzük. Tasemnü December 18, 1872 anüngdang Angutsükong tenem nungi parnoki mi apua, yimer nem metetdaktsütsü asoshi mokozü yok. Parnok terutu meta kodang mulung kimung süngküm atong, imdak lirtemi yongya süta ata liasü. Yim süngküm tonger külen Clark-i apudaker yamai sarasadema liasü. Kibur kü taküm kümzükang aser item tenemtem yagi ne tenüng tushitsü asoshi ni item nisungtem den lia, ne mapa inyaktsü asoshi kü nem tashi agüjang. Yimtsüng tulungi aidang imdak lirtem pa sülen anidak aser pa sarasademtsü asoshi mezüngbuba nung tekülem ki bushia ao. Nikongdang Kotula aser Clark nungi osang tajung angatsü asoshi, imdak lirtem iba tekülem ki tilaka nung atenshia liasü. December 22, 1872 nü tamanger 15 Clark-i baptitsü. Iba sülen tekülem ki tilaka nung ya, tekülem sentong agi, kong Clark-i Tsüngrem o jembi aser mezüng Kibuba benjong agia liasü. December 22, 1872 nü mulung kimung nung atalokba ya otsü sütsü tulu lir, kechiyong iba anogo Naga lima nung mezüng Baptist arogo amenlok. Kin kidong aser yimtsüng ajunga nung tajung mesüra tamajung, temoatsü mesüra atakatem arutsü mejangjai, tamangba yimsü tasen ya agizük. Tanga yimtsüngtem nungi aitsüba aser amok merenba jenti liaka, asen otsüla obula nungeri osang tajung ya tasü ita, ochi aser temelang tamang agi agizüka, Naga nunger tia melenshitsü. Nagaland nung Khristan yimsü arur 2022 nung küm 150 apentsaba Jubilee amongtsü renemshiba mapang, mulung kimong arogo ajanga item tayongzükba agütsür. Tsüngrem tenzüker Kotula, Clark, Lucy aser Mary Mead-i tasü ita leptep tsüngteper limai osang tajung bener arogo. Tanü alima tesem balala nung tamangba pur rishikangshiba tensa mapang nung, asen Naga lima nung ya parnok ama tasü tait missionary adokdakjang ta asen arogotem khuret bendi. Tsübong mereni anir asen tetsü tebutemi tarutsü putu ajungtsü meji koda tasü tait aser tongmanglang tamang agi aki yimsü toktsür Khrista yimsü agizük. Yamaji asenok tamangertem ya asen tarutsü putu atema tajung inyaktima. Tatemsa, Tsüngremi koda pa temeim aser taochi agi asenok tamang tia nungi anitet, iba taochi aser temeim indang kuli ser kaka südima.